June ni 8 zinglei thawngchimnak na tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl hi puai nga si lai i 1 to 5. Pakhatnak ah Kalay rak kaimi Taingen ah sac ralhrang Chinland Council ralkap le PDF Zoland nih an hrenmi hna dirhmun le kaphnih karlak dirhmun kha ka van langhter bal lo caah tuzing cu ka van langhter cang. Kha kan ruah te hna lai. Cun a pahnihnak ah HPO CDF Hualngoram kum li a tlinnak statement an chuah i statement an chuahmi ah lungrual tein hmai kan nawr chin lai timi statement an chuah. Statement an chuahmi kong hi pehtlai tanglei kan van zoh te hna lai. A pathumnak ah Brigadier General Cho, Cho Htun Aung a thihnak kong ah sac nih kum tling lo ngakchia kum ruk an tlaih timi thawng kan theih i Federal Democracy ram policy or like bylaw an ngeimi he cun ai dang. Zeikatila a ra kalmi si. International law he ca ai kalmi si. Mah kong kha tanglei ka van langhter ti la. Cun a palinak ah China nih hnahnawhnak a pek cuahmahmi TNLA, TNLA nih khuapi 12 cu khuapi 12 a lak ciami cu sac ralhrang sinah ka pe dah lo tiin thawngthanhnak an ngeih. Mah kong he pehtlai a tanglei kan van zoh te hna lai i cun a panganak ah MTC MDF nih Mara tualchung Mara ram tualchungmi kum hlei kum 40 le kum nga tang paoh training military military ralkap training kai dingin statement an chuah ve timi kha order an chuah ve timi kha thawngpang kan theih i tuzing hi ka van khu ngai caah khan a karlak ah nang ka theithiam lai tiah ka van nawl hmasa hna. Ka tulio cu khua van ṭha lo ngai i damlonak tete nih a kan den pah ve caah khan minung kan si bantukin chanbaunak kan ngei tawn i nang ka theithiam pah lai tiah kan kan nawl hmasa duh hna i Tuzing ah thawngpang chung ka luh hlan ah van chim ṭhan ka duhmi cu nifatin Laiholh tein thawngpang kan chimmi theiping nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah ve tiah kan sawm hna. Subscribe tuah kan fialnak hna ruang cu cheukhat nih voikhat lawng na thawng chimmi kan hmu kan hmu kho ti lo nan ti subscribe nan tuah lo caah a si. Subscribe nan tuah ahcun nan phone ah notification direct in a lut lai i thawngpang kan chimmi kha nan theih khawh peng lai. Cucaah thawng Laitlang thawngpang Chinram, Kawlram, hmundang kaa dang kan ralkap hna dirhmun theih peng na duh ve ahcun zei ka ti lai kan YouTube channel hi subscribe tuah ve timi kha sawm ka van duh hna. Asile a pakhatnak ka lut hna lai i a pakhatnak cu ka leng rak kaimi sac ralhrang ralkap le Chinland cozah le PDF Zoland karlak an dirhmun kan zoh tuah hna lai. Atutan Kalay rak kaimi PDF Zoland le Chinland cozah nih an min deuh khi a lang. Chinland cozah ti tikah Chinland cozah tangah a ummi ralkap kha phu an tam ngai. Zei bantuk pawl phu dah an si timi ka van langhter lai i Chinland cozah chungin atu i Kalay rak kaimi Taingen ah sac ralhrang khamtu hna he Pakhatnak ah CNA an si. A pahnihnak ah CDF KKG an si i a pathumnak ah CDM Siyin an si. A palinak ah PDA Tidim kha an si hna. E a dang ka CC chungtel chungin ka thei lomi an um sual cu rak ka theithiam law. Cun a palinak ah PDF Zoland. PDF Zoland cu Chin Brotherhood chungtel an si i AA he ṭangṭi an si. CNDF kha an i tel ko nain CNDF cu pariat hrawng an si i Salai Peter Thang nih cu kanmah kan tam cia ti kha cu lih a si. Keimah nih ka theih. Atu Chin Brotherhood chungin hei ti ko selaw PDF Zoland le CNDF CNDF an i tel i CC chung ah telmi cu ka chim cang bantuk mah hna nih khan an kham cuahmah lio hna a si. Chinland cozah ralkap Chin National Army CNA hruainak in hmai an nor cuahmah lio a si i zahan zan nazi pali in mual, mual, Mualpi kaa hram an thawk ṭhan. Mualpi cu Kalay leng rakainak kha si i Mualpi khua van lawn ah kha khua pakhat a um i sac ralhrang umnak cu CC ralkap le PDF Zoland le CNDF nih an lak ṭhan cang. Asinain Mualpi ah sac ralhrang pawl an tawl ṭhan caah kahdohnak pehzulh a si i zahan zan kha ruahsur ngai caah sac ralhrang lei zong drone an hmang kho lo. Cun Kalay in miapi in rak bawm peng hna. Miapi an rak kah peng hna i kaphnih karlak kahdohnak hi atu hi a fak. A fak i mipi nih thlacam bawm hna usih timi kha chim ka van duh. E cheukhat nih an ka halmi cu Tangen a ummi sac ralhrang pawl hin Tidim le Falam lei an lut kho te hna maw? An Mipi ralkap nih an kham kho te hna lai maw timi nan ka hal. Mah kong hi bia le kho kan le kan le duhmi hna cu theih lo a si. Atu lio an dirhmun khi Hakha le Thantlang karlak bantuk kha si. Hakha le sac ralhrang thazaang ai chap duh ahcun mipi nih lam a sialpiak Zack Fighter Wave 12 drone nih lam a sialpiak. Cu ve bantukin atu cu nikhua van chia tuk caah sac ralhrang pawl ca zong ah khan lam hmai van phone kha har ngai. I biatak tein lut hna seh kai hna seh an ti ahcun Zik fighter le a dangdang nih lam a sialpiak hna lai an kai kho an kai kho te lai tiah ka ruah. I an kai khawh lonak ding lam pakhat a um rihmi cu Hualngo ram le CNDF atu ah full in an i tel kho lo. Tangin lei kahdohnak ah zei ruangah kamhning karlak buainak a chuak. E ka zong zeidah chim ka van duh. SAC ralhrang pawl hi rak kai hna hlah seh ti kan duh ahcun Hualngo le CNDF an buainak khi lalaw seh an ngol a hau. Hualngo nih cun buainak a va siam hna lo. CNO CNDF tu nih Hualngo ram chungah kaih le outpost an va chiah caah CNDF Hualngo ram nih CNDF sinah Hualngo ram kan pe kho lo an ti i an ram an ven ve caah CNDF hnu an tol i Falam khua chung te ah dai tein um ko ahcun Hualngo ram nih a va bawm colh lai Taingin lei ah i thazaang ṭhawng chinchin lai. Asinain CNDF pawl hnu an tol lo i CNDF pawl zong nih zeidah kan tuah hmasa ding a si? Hualngo ram fir le lak hi maw a si asilole Taingen lei i a rak kaimi Tidim le Falam a lut ai timi sac ralhrang pawl kham hin dah kan rian hmasa si timi kha an i fian lo i atu an tuahmi te an tuahmi te pehzulh an tuah i Hualngo ram lei ah an ralkap luter an timh peng hna ahcun Falam lei ah sac ralhrang an lu sual ahcun bialo a si lai. A thar in operation tuah ṭhan hau lai. Cucaah zeidah chim ka van duh ti ahcun sac ralhrang Falam le Tidim ah lu khawhlonak ding ahcun CDF thazaang, CNA thazaang a ṭhawn a hau i a cak a hau i ralkap zong an tam hau i hriamnam zong a tam a hau. Atu ning te i atu ning te ah khin cun an tlawm ngai cu an tam lo cu. Sac ralhrang khamtu hna khi kan van ṭha i ruahpi a sur tuk caah sac ralhrang nih drone te pawl an hmang kho lo. Signal a ṭha lo cu. Drone te pawl cu signal i control mi si tikah a zuang kho lo. Cu lawng si lo i nikhua chia tuk caah khan a mui. A mui caah drone nih thil tampi a hmu kho lo i kan ralkap pawl umnak hmu kho lo caah a si. I chim ka van duhmi cu ka zawn te ah kahdohnak pehzulh cu mah a si. Atu ning te a si ah khan cun mualpi zong an lak kho ṭhan ko. Nain sac ralhrang cun hnu an tawl hlei lai lo. Atu tiangah mualpi kahdoh tangin kahdohnak ah sac ralhrang cu vial an thi timi bia pakhat mah kan thei lo. Hnu caan sau ṭhan mualpi tiang cu nain an thi timi bia zeihmanh thawng kan thei lo. Zahniar a kaimi an ning te an um ko cu. Atu ah khin sac ralhrang nakin kanmah dawh kan tlawm deuh cu. Tidim le Tangin lei ah sac ralhrang khamtu hna khi. CB supporter nan si ah ca kan duhmi hna cu Tidim le Falam ah sac ralhrang thazaang a thar in um hlah seh, thazaang i chap hlah seh. Falam kan lak ciami sac ralhrang nih kan chut ṭhan hna seh ti nan duh ahcun Hualngo ram ah buainak an sermi nan ralkap hna nih buainak an sermi CNDF ralkap pawl kha hnu tol u. Taingin lei ah kal u law nan kal lo zongah Taingin lei lam rak kainak Kalay lei kainak lam pawl khi security ṭha tein la u. Cu lo ahcun nan sung ṭhan lai timi kha thazaang pe cio law chim cio timi kha chim ka van duh. Atu ah kanmah le kanmah buai caan si lo, ram i cut caan, i chut caan si lo, i fir caan a si lo. Mah ni la mah ni thisen i cawkmi hmun cu CC le CB an ṭangṭi lo bantukin CB lak cu CB kut ah um ko seh. CC lak um cu CC kut ah um ko seh her her lo ka buai hlah seh timi ka van chim chih ka duhmi si. Kam hin ṭan hlei ka chimmi pakhat hmanh um lo. Kan ral hmanh kan do kho lo i kan malak ma kan buai peng kha a ṭha lo timi kha ka van chim tu na seh. A donghnak ah ka bia va fun tawn ning law Tangen i sac ralhrang pawl cu atu tiang cu an kham kho ko an kham kho rih ko hna nikhua chia tuk caah i thaizing le zeidah cang te lai timi cu update kan ka van langhter ṭhan te lai. Ahohmanh nih no one know about tomorrow even future. Thaizing le hmailei kong kan theih lo caah thaizing nih thaizing thawngpang cu a kan pek ṭhan te lai nan sinah than khawh kaa zuam ṭhan te lai mu. Okay, pakhatnak cu mah vial selaw pahnihnak ka lut hna lai. HPO CDF Hualngoram cu kum li a tling. Lungrual tein karhlan an i tim. Lungrual tein timi what a beautiful words. Lungrual tein timi bia zeitluk dah ai dawh. A tanglei statement an chuahmi ka van rel tuah lai. Chinram Hualngoram chungah hrambunh in Pauh dothlennak ah biatak tein a cawlcang i Hualngoram chungah ukhruainak a kalpi cu mah tu Chinland Council chungtel HPO CDF Hualngoram cu kum li a tling ve cang i lungrual tein hmainawr in karhlan an i tim. Lung cu hlan zongah Hualngoram hi an lung ai rual. CDF zong an lo lo, CNA an lo, a pa zong an pa. An lung zong a sau i hmailei ah Chinram le Chin mipi caah lungrual tein hmainawr i kahdohnak kip ah i tel ding zong i timhtuahnak an ngei timi kan theih. A tanglei an cathanmi chungah a tang rihmi ka van rel chap rih lai. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak a lak hnu 2021 June 6 ni ah rak dirmi HPO CDF Hualngoram cu nizan 6 June ah khan dothlennak an kalpinak kum li a tling camtuak a si caah lunglawm thanuam ngai in an um i kum li chungah an huhimtu hna harnak phunkip chungin lam a hruaitu hna Bawipa min an thangṭhatnak le an i lawmnak cu nihin June ni sarih cathanh in an langhter. June ni tuchun cun June ni riat si nizan an langhter cangmi tuchun ah atu zing ah ka van langhter mi si maw. Cun a tanglei ah an van pe chapmi cu HPO CDF Hualngoram kum li tlin camtuak in kan i lawm rualrual in sac ralkap le a rianṭuanṭi hawi pawl kan doh. Kan dohnak hna hna ah ram le miphun ca i nunnak petu tam ngai kan ngei hna. Cu kan ngeih a chia i a tuar zong kan tuar fawn. A liam, an liam takmi an chungkhar hna zong kan zaang an fak i an ngaihchiatnak kan hrawmpi hna. Ram le miphun ca i an ngeihchun nunnak pakhat an pek mi hi Hualngo ram mipi nih kan philh lai lo. Hualngo ram caah ruahchannak ni cio daw a chuahtertu an si lai zong kan i ruahchan. Hualngoram ralkap nih hi Chinram chung operation ah tam ngai nunnak an pek cang. Hliamtuar zong an tam cang, an tam ngai cang i kutke tlamtling lo zong hi an um ngai hna. Hualngoram lei zong hin kei ka va kal pah tawn tikah thil sining tete ka va hmuh i a pawi ngaingai. An ralkap hna tluk in hliam an tuar i an thi timi thawng thei cu mu. Lai a tanglei ah an pechanmi a donghnak ah an ṭialmi cu HPOCD Hualngoram cu sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram bong ding ah ṭanṭi phu hna he biatak tein a cawlcangmi kan si caah Hualngoram chung i sac camp vialte cu a liamcia 2023 kum ah khan kan lak dih i nihin tiang ah sac ralkap le a ṭuanṭi hawi pawl do ding in karhlanh mi kan si i hi lawmh a um ngaingai. Kan pipu nih ro a kan chiatami Hualngoram huhim ding le a chung i a ummi hna nih ni cio daw an hmuh ve khawhnak hnga Hualngoram mipi le khuazakip i a um a kan dirkamtu vialte hna he lungrual tein Bawipa bochan bu in hmainawrh a timmi kan si tiah Hualngoram People Organization HPO nih an thanhmi ah an langhter. Okay, ka zawn te ah an catialmi chung i ka uar takmi cu kan pupa nih a kan chia takmi ro ram number one pahnihnak a muimi hual a muimi Hualngo ram kha a ceumi in kan thlen lai. Hualngoram mipi le Chin mipi ca tiin a statement an langhter. What a beautiful words tiah. E ka zong chim ko nu cu CDF tampi zong nih cawn hna usih law cun CNA zong nih cawn hna usih. Kan pupa nih namtung he British an rak doh, Japan pawl an rak doh, namtung le fei le Lai meithal he. Kan pupa kan i zulh duh lo in atu ah ralkap a zammi tete kan tampi. Hualngoram cathanh chuahmi hi kan lung a chia cio hna usih. Kan ram kan dawt tak i kan mipi kan dawt tak hna cu a hram kan thawk bantuk i a dong tiang i tel hna usih law do ve hna usih timi kha chimchih ka van duh i a muimi Chinram hi a ciomi Chinram ah thleng hna usih law a sifakmi Chinram hi a rummi Chinram ah thleng hna usih law mitthli luannak le thisen luannak Chinrampi hi vur tlaknak hmunpi ah ser hna usih timi zong kha Hualngo ram statement chuahmi he pehtlai in tlawmpal comment le pek chih ka duhmi si cu. Okay, asicun pathumnak kan let hna lai i Brigadier General Cho Thu Aung a thihnak kong ah sac nih kum kum ruk ngakchia an tlaih. Kum ruk ngakchia an tlaih. Va tuak hmanh u. Me Aung Hlaing a tuahsernak ruah tikah ngaihchia ngaingai si. Kum tling lo ngakchia zong a zua ti hna lo i an luater a luater ti hna lo. Thil sinak tanglei kan van zoh tawn hna lai. Yangon ramṭhen Mayangone peng ah May 22 ni ah khan patient a la cangmi Brigadier General Cho Thu Aung a thihnak kongah thilsual a tuahtu tiin kum ruk ngakchia nute cu sac nih an tlaih, tiah ramdang media pawl picalh pawl nih an langhter. Nizan zun niruk ah sac nih kum ruk ngakchia nute an tlaih kong cu ramdang media pical ngan Reuters, AFP le ASP pawl nih an thanh i cu thawngpang nih cun vawleipi cu vawleipi a cul i thawngpang linsa bik pawl ah a cang. 22 May ni ah khan sac, sac dirkamtu zong a si i 2023 kum ah Min Aung Hlaing amah pumpak in minṭhatnak degree Wana Caw Thin an rak pekmi Brigadier General Htun Aung cu a umnak inn hmai ah Golden Village Warrior hriamtlai phu nih an rak fimhlawm. Cu fimhlawmnak kongah lungrhinmi minung 16 cu sac nih an tlaih hna kongah an tlaih hna kong zun ning nga ah an thanh. Sac nih an thanhmi ahcun kum ruk ngakchia an tlaih ve kong an langhter mi nih vawleipi a cul i ramkip thawngzam nih an ṭial cio. An ṭial cio. Yangon hrambunh Golden Village Warrior hriamtlai phu cu kum ruk ngakchia nute lunghrin in an tlaihmi kongah an lung a ṭhat lonak le Brigadier General Cho Thu Aung a fimhlawmtu ralkap pawl him tein an um kong an langhter ve. Hika zawn zeidah comment pek ka va duh ti ahcun international law ning le kal dan ning cun kum tling lo ngakchia tlaihkhih le vei pawl a nga lomi si. Cun a hlei in ramdang pawl ah cu kum tling lo ngakchia nu le pa nih kutthlak le cun midang zong nih kutthlak le vuak ti pawl zong a nga lo. Tlai ca chim hlah u. Asinain atu lio Kawlrampi ah cun Min Aung Hlaing nih kum ruk ngakchia. Kum ruk ngakchia cu van tuak ko u. A lung hma fim huaha rih lomi. A Min Aung Hlaing ralkap pa thi ruang i an tlaih i sual an phawtmi cu Zei bantuk lungthin dah Min Aung Hlaing nih a ngeih? Saram lungthin hmanh a tluk ti lomi mi hruaitu a si timi hi mipi nih kan theih taktak a hau. Ramdang media picang pawl nih media kip an langhter i an phuanzar cang. I zei si poah ah mah bantuk thil Kawlrampi a um ti lonak ding caah mipi nih ṭuanvo kan ngei. Kan ralkap nih thazaang kan ṭhawnter hna hau. Kan ralkap hna thazaang ṭhawn lawngah teinak kan hmu lai timi kha mah bantuk vialte hi tlau dih lai timi kha chim ka van duhmi a si. Okay, sicun a palinak ka lut hna lai. A palinak hi thawngpang ṭha ngai zong a si ve. China nih hnahnawhnak a pek cuahmahmi TNLA nih khuapi 12 cu sac sin pek ṭhan a tim lo timi thawng kan theih. TNLA cu AA he rianṭuanṭi cun phukhat an si i cun Three Alliance an si. Cun MNDAA he phukhat an si. Le MNDAA nih cu Min Aung Hlaing kut ah Lashu khuapi zong a pek cang i a ra lak ciami vialte Taluk tawlrelpi nak in Min Aung Hlaing nih a tei i Min Aung Hlaing kut ah a pek ṭhan. Asinain TNLA nih cu atu tiang cu pek a duh lo. I statement le cathanh an chuah ning te ka van zoh tu hna lai. China nih hnahnawhnak a pek cuahmah i sac sinah khuapi pek ṭhan ding in a fialmi TNLA nih a lak ciami khuapi 12 cu sac sinah pek ṭhan a tim lo kong TNLA ṭuanvo ngeitu nih a chim. China le sac nih phikhamnak kan tuah ko hmanhsehlaw a phichuak kawl in kan lak ciami hmunram cu pek ṭhan kan tim hrimhrim hna lo. A ra laimi August thla chungah hin China cozah tawlrelpinak in sac he tonbiaruahnak ngei ding kan si nain TNLA nih kan dirpimi aa thleng lai lo. Sac sinah pek ṭhan cu a chim lo. TNLA nih kan lakmi peng 12 ah hin chungkhar cazin kan lak i driving license zalong tein kan tuahpiak hna tiah TNLA chimnak nawlngei Law Lowe Yo Oo nih nizan June 5 ah tuahmi press conference ah a chim. A luancia April thladong lei ah khan China tawlrelpinak ṭhiam in TNLA le sac palai pawl cu kum Kunming khuapi ah tonbiaruahnak an ngei i TNLA lakciami Siphaw, Nongkyo, Kyolmi, Mongkok le Momi pek ṭhan ding in a hal hna ruangah ceihmainak tlamtling loin tonbiaruahnak an rak donghter timi thawng kan theih. Eka zawn te zeidah comment pek kan duh ti ahcun TNLA he tu tiang ah cu uar um ngai. Annih he a sual cu an sual ngai, tlangcung hriamtlai cu a sual ngaimi an si, AA ti phu khi an si maw? KIA he zong a buai ngaimi an si. Asinain atu tiang ahcun an lak ciami hmunhram Taluk hmanh hruainak in Min Aung Hlaing sinah pek ṭhan ding timi cu kan cohlan lo an ti. E thawngpang ṭha ngai kan theih. Hmailei ah zei thil dah cang te lai timi cu kan thei lo. Tahchun ah TNLA te pawl MNDAA nih an lak ciami khua vialte Min Aung Hlaing sinah pek cang. E TNLA nih a pek ṭhan ve sual ahcun sac ralhrang le TNLA na kawm ṭhan lai, MNDAA le TNLA na kawm ṭhan lai. Tlangcung hriamtlai ah AA nih a pe ve la lo ka ti kan thei lo. CBD pawl nih le kum thong ning le kum riat 2008 i sac ralhrang uknak bantuk in Chinram ah ukhruainak kalpi an i tim ve hoi. Ral biatak te a do te ding cu Kachin le Chinland cozah pi lawng an si te lai. I zei si poah thlacam kan hau. TNLA nih a lungthin a ṭhum i sac ralhrang sinah a lak ciami khua a pek ve lonak ding ca zongah thlacam bawm kan herh timi kha tuzing vun chim si ka duhmi a si. Okay, a donghnak chuang ka lut hna lai. A donghnak cu zeidah a si ti ahcun MTC MDF nih Mara tualchung mi kum hlei kum 40 le kum nga tang paoh ralkap tlak ding in a thanh an thanh timi thawng kan theih. MTC MDF Mara cu zeidah an si ti ahcun Chin Brotherhood chungtel, Chin Damiah Chin Zuar, AA Sal, AA ke ṭawltu le rawchumpiaktu pawl an si. An cawlcangh mi hi Chin Brotherhood chungah MDF Mara le CNDF hi a min chia cem an si. A dang pawl kha cu an thawngpang chia kan thei lem lo. MDF Mara le CDF Mara, sorry, MDF Mara le CNO CNDF ram kong ah siseh, mipi cungah siseh, buaibainak chuah pengter pengtu an si. Ka fuat hna caah si lo, a dikmi si ko caah ka phuan. Online chuah Chin Brotherhood chungtel a dang pawl online chungah zei pipa an holh lo cu. An rian te an ṭuan le dai te an um ko. Nain MDF Mara le CDF, CNO, CNDF hna cu an min chiatnak le a lang taktak a ruang pi kaa fiang lo keimah nih. Ka cu mipi nih comment ah van ṭial te ung la. Okay. MDF Mara nih statement an chuahmi kong he pehtlai a tanglei a donghnak si ko i maw a tanglei kan van zoh tuah hna lai i Mara tualchung mi kum 40 le kum nga tang paoh cu a ngandam lomi dah ti lo ralkap tlak dih ding in MTC nih MTC MDF nih an tuahmi a voi thumnak Mara mipi tonbiaruahnak ah an fehter kong Chin Brotherhood chungtel Maraland Territorial Council nih nizan Zun ning nga an thanh. Zun ning nga an thanh cangmi si na tu chun lawng ka van langhter. E zei ruang dah ka zawn chim ko zeidah chim ka van duh ti ahcun Mara Mara mipi timi kha lang Mara mipi nih an support hna lo. Cheukhat lawng nih an support. Zakhat chungah 20% or 30% lawng nih MD Mara cu an dirpi mi an si mu. An statement ah khan lih a tel. Cun a tanglei van pe chami Mara mipi tonbiaruahnak cu May ni 30 in June ni khat tiang MTC MDF humhak mi hmunram chung hmunhma pakhat ah kan tuah i ramchung ramleng in Central Committee chungtel MC CDM a tuahmi phu hruainak lei committee chungtel hna, biaceihnak zung chungtel hna ralkap aiawh in Central Council chungtel hna, Zatlang bu in kan sawmmi hna le ngiatthlaitu hna tel in kan dihlak fonh minung 65 kan i tel kho. Central Council tonbiaruahnak nih Mara hmunram dihlak a rannak in kan uk khawhnak hna tel in venhimnak, ngandamnak, fimcawnnak le uknak he aa pehtlaimi ruahnak cheunak phun 20 kong kan ceih i biakhiahnak kan tuah. Cu pinah Central Council nih Council chungtel hna biakamnak tuahnak le Chief of Staff, Deputy Chief of Staff le Associate Associate Justice pawl rian khinhnak zong tlamtling tein kan tuah khawh i MTC MDF chung in raltuk lio ah ralṭha tein nawlpekmi a zulmi minung pathum le ramdang phanmi Mara phun hna chung in dothlennak ah biatak tein a cawlcangmi pathum hna zong upatnak roca kan pek hna tiah Maraland Terrorist Council nih an langhter. Ka zawn te zeidah chim ka va duh ti ahcun Mara ram kan uk khawhnak ah ti si. Mara ram kan uk khawhnak MDF Mara nih Mara ram kan uk khawhnak dingah an ti. CNO CNDF lai nih Falam le Falam peng kan uk khawhnak dingah kan thianfai khawhnak dingah an ti. MDF Mara zong nih Mara ram kan thianfai khawhnak ding le ukhruainak kan kalpi khawhnak ding an ti ve. An lungthin nih zeidah piah? Amah ṭhutden cung ṭhut an i tim i amah ukhruainak kalpi amah nih ukhruainak kalpi AA hmang an i tim. Na an zaam a tling lai lo. A ruang cu MDF Mara cu AA kan ṭhawl tikah tlau ding an si. AA fale an si cu CB chungtel an si ko nain CB le chungtel lakah AA le MDF Mara kha pehtlai cemi an si. Hi an zaam a tling lai lo timi kha chim si ka duh. CDM Mara zong an um timi kha chim ka van duh. A tang bik ah an an statement chuahmi chung a tang bik a tangmi ka van langhter tuah lai. Central Council tonbiaruahnak ah Mara hnatlaknak in upadi a ran a hran thum zong kan ceihmai i Financial Act le Tax Act cu kan fehter khawh colh. A tangmi Lailengpi khuapi ukhruainak kong upadi ceihmainak le tuah khawh nawl cu Central Committee nih Executive Management Committee sinah nawlngeihnak a pek. Maraland Territorial Council cu Federal Democracy hmuh khawhnak ding sac ralkap nawlngeihnak a hram bungh ding le Mara mipi vialte cu caah a himmi ramkhel pakhat a chuah khawhnak ding caah pehzul in i zuam ding in hnatlaknak kan ngei tiah Chin Brotherhood chungtel Maraland Territorial Council nih an thanhmi an langhter. Federal Democracy kan hmuh khawhnak ding caah an ti. An cathanh chuahmi CB chungtel nih Federal Democracy ukhruainak Chinram chungah kalpi an i tim lo. Hnaṭhawng 2008 kum 2008 i sac ralhrang aana hmanmi le ukhruainak kalpi an i tim i si. Mipi cungah nuhrin covo pek an tim lo. Federal Democracy timi cu cozah zong um lai, mipi zong nih cozah zong nih power ngei lai, right a ngei lai, nuhrin covo ngei lai. Mipi zong nih civilian zong nih nuhrin covo an ngei lai. Kap hnih i rian an ṭuanṭi lai. Cozah lawng nih rian ṭuan lai lo. Mipi le cozah rian ṭuanṭi peng lai. Nain Chin Brotherhood chungtel MDM Mara ti pawl le Chin Brotherhood an i timi cu khakha si lo. Anmah ṭhutden cung i ṭhut in anmah nih biakhiahnak tuah, anmah nih zeipaoh kalpi. Khakha cu kan duh lomi a si. Federal democracy zong si lo. Federal democracy sullam cu mah tein nuhrin covo ngeih. Chinram chungah Chinrak hriamtlai an um lai, phu khat lawng. Cun cozah pakhat dir lai. Cozah pakhat tangah mipi kan um chih lai. Mipi he cozah rian kan ṭuanṭi lai. Cozah nih mah duhnak lawng in Chinram ukhruainak a kalpi lai lo i cozah nih idea a ngeimi kha mipi he tonbiaruahnak kan ngei lai i kan lungtlin hnu ah kan kalpi lai. Khakha federal democracy timi cu a si. Nai annih nih cu anmah ukhruainak lawngte kalpi an i tim. Kan theih tuk. Mipi hlennak ding ca statement an chuah. Cun atu i statement an chuahmi chungah ka supporter tam tuk a ngeimi an lo. Li lawngte a si. Lailengpi khua chung zongah MDM Mara supporter an um lo. Nizan zongah an phone an chutpiak dih hna. Li le hrawkhrong te rian an ṭuan timi kha tuzan mipi sinah langhter ka van duh i li a si caah kha li ning ka van chim. Li a si caah kha li kha a sining ka van chimmi a si timi kha mipi sinah langhter chih ka van duhmi a si. Atu zing thong ka thong ka thanmi chungah CNO CNDF kong siseh, Hualngo ram kong siseh, CC kong siseh, fuatnak pakhat mah tel lo thil sining kha sining te ka langhtermi tu a si timi kan mipi sinah donghnak chim ka van duh. Okay. Atu tiang kan YouTube channel thazaang kan petu na dihlak cung lawm tampi kan nei. God bless you all have up here. Tuchun thawngpang thar ummi zan le ruak khua ṭhan kan i zuam te hna lai. Okay.